Nong abo, nong abo, nong abo, ang office phunuk di. Nong na sub division abo sadi. Abo no bo lo iya kare di. Jaiga, jaiga, bo thanai bila. Tam bagwi lama kungmani norok? Current maya ni. Ha? Current. Current maya ni? 4-5 din dhore current maya, 4-5 din to watwi bao. He? Ke miya amchai oro phaikha, ke chini ayang Bihalabari panchayat, Bidabil panchayat o current sramjaknai borok department borok kebo thangya, aboni bagwi chwng bikhobwi tini port oborot khaio. Bo amchaio current kwrwi kha, bo amchaio. Chini Bidabil panchayat o. Bidabil o kwrwi, tei Bihala, Purbo Bihala kwrwi. Buphuru simini sabo kwrwi. 4-5 din to watwi, joto chwng sai mano. Hwnkhe norok information rikha? Chwng DM no information rikha, chwng port oborot khainai. Hwnkhe electric department no khe di rikha di ang aswk sachuk maya. Electric department no rikha, yang nongni wngko boro, electric department ni wngko boro? Tulasikor. Di rikha norok? Oi, Kajol. Oi, Champa, chini department, Champa ora khobor khaja, miya rogo, tini rogo. Miya tini rogo. 5 din wngkha borok. Bo chwng khobor khaijak no je current sokpaiya prai 5 din ni bisi no wng tongkha. Current kuno khoj khobor kwrwi. Borok chwngno kuno current rohorna bebosta kwrwi. Chwng saharwi tongo borok phaiya. Hwnkhe aboni bagwi chwng ta khai high road no block khailaikha. Tamni hwnba chwng gram ni borok hinwi chwngno kebo sak nangnai bo kwrwi. Hapang thango, hapang phaio. Chwng ma haino twi ni bo obosta hamya, kua khurna bo tola haising. Chwng twi rok nungnani bebosta khub chwng chaya wng tongo, hwnkhe current kwrwi hwnkhe water supply ni twi bo maya wng thango, chini tube well rogo bo chwng motor bai tisana bo tisai maya wng thango, current se kwrwi hwnkhe chwng obosta khub hamya wngwi tong tongo tabuk. Chwng biko nokha salba wngkha, chwng maya twi, current maya. Hwnkhe tabuk chwng to nukha oro yang Kamalpur tei Kailasahar ni walkhung rok akokjak yang ni hwnkhe Aguli ni hai diba? Hwnkhe borok to kwbangma laisunani thangnani kwbangma tabuk mane wng tongo ta, nok tamo khainai omo hai rok akokjak tong tongma rok. Chwng khainani bolte chwngno current department ni kebo phaiya, kono chwng bai compromise khlai phaiton, salai phaiton, hwnkhe chwng yakar rinai. Tini bisingo chwngno current rinani borok jodi chwngno kok rihai chwng yakai rinai. Mo amchaini, mo Thaini bumung hwnkhe Uttor Pub Basaibari amchai. Mo chwng joto current maya wng tongkha. Behalabari, Purbo Behalabari, tei Bidhabil, Gormibari chwng bebak jagano chwng current kurung kurung maya wng tongkha. Norok bill rok riri? Chwng bill clear, ani bill ekdom clear, buila ang semi ani bill je mas ni je ekdom clear, ani kono pending kwrwi current bill. Thanaio watwi nobar phaimani a je buphang rok baimani bagwi da borok samjak ya khai de. Watwi buphang baimani to chwng kamini borok rok bo poriskar khai rikha, kisu kisu jagao jeta buphang rok baiwi bedek rok wngkha wngkha kwchai tongmaikha ba buduk rok duk tongmaikha, aborokno chwng kamini borok rok nokhorwi jai khai ribaikha miya o. Haiphano tabuk pherang kuno thangya. He, pherangni ba transformer kuno kichu mungsa bo nosto wngya, jotono uke, buduk bo uke, borok si tangwi current charwkya tamo wngkha saimaya. Tini norok bwswk jora tongnai oro? Chwng bwswk jora tongnai bolte chwngno kebo jodi phaiwi abo hai khe kok riya saphano chwng kasui tongnai lama hai. Sinimung khe rikha? Sinimung hwnkhe ang ani thai khai Bidyabil, ani bumung Subendra Debbarma. Hambai nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Norok nugwi mankha na chini Tiprasarokni jonjal. Tamo hwnkha hwnkhe dabo laharok ma akoklaio. Mohai rok wng thangkha, ekta beram hai wng thangkha. Tamkhe naidi, kwbangma department ni daityo twiya, abo hai je weak point bagwi no mohai rok wngwi tongo chwng nugo. Tamkhe kaisa amchai rogo tabuk current, twi tei lahar belai borok rokni langma important. Chwng nugwi mankha mo Aguli to Kamalpur ni o lahar mo wngkha Behalabari hati gana no himano. Hingke borok tini oro je electric department ni hoite kebo phaiwi judi kok riya hingke borok o lahar no kasui tongnai hinwi borok tini saklaikha. Naitongni chayakari paithak jora. Ang camera tongo James Tiprasa, ang sakphang Chenya Tiprasa.